No, inanak on si Jesus dio to Bethlehem, no lunsod to probinsya to Hudia, to si Herodes pa jalabaw no igbujag. No, kono no maukoy, no nakumo dio to Jerusalem kamong oto no mamimituon. Likat si kandan dio to Mario no ugpaan, to og silaan to alaw. Pagkuma to mga oto no mamimituon, dio to dakol no lunsod to Jerusalem, niginsa si kandan to mga oto no nigkakito. Andoy anak kabato no labaw no igbujag to mga Hudiyo uramo? Nigkitanay kabituon diyo to og silaan to alaw, no indanan to paglosot kandin. Iya no inhandini, odyo og simbon no isikandin. Pagkarinog to labaw no igbujag no si Herodes, way to mga oto diyo to Jerusalem to so ini, naras lagboy si kandan tibo. Piglimod ni Herodes katibo no mga igbujag, to mga tag panubad, way mga tag anad to balaod. To nalimud-limud on si kandan, niginsa si kandin, no nigkakito. Handay anak ka imimanan tamokot otawan. Nagtabak si kanda no nigkakito. Diya to lunsod to Bethlehem, to probinsya to Hudia. Natakaan na sa ini sudon in kasulat diya to kinagyan to magbubuot. Pinawadya to tag nangon dindongan no nigkakito. Si kanyo no matig Bethlehem no og ugpo diya to probinsya to Huda. Labaw ko to mga duma no mga lunsod, so diya to kanyo og puun kasanga igbujag no og ap to mga oto kuno og kapunganan ni Israel. Pagkarinog ni Herodes to sa ini, impo mo rin kamong oto no mamimituon. Pagkumaran diyo to kandin no iyan si kandan do, piginsaan din si kandan kokono iyan nigsilo kabituon no nakitaran. Pagkatakarin, nisuko din si kandan diyo to Bethlehem, kagirin. Ay ajarino to pamangho to sika no bato, no kaog kitoon no on kabato, libong ko di to kodi, so og handean ko si kandin, ojaw og simbon ko si kandin. No, nigipanaw si kandan diyo to Bethlehem. To diya doon si kandan to daan, nikitaran man do kasikan no bituon, no nikitaran no nigsilo diyo to og silaan to alaw. Narago lagboy si kandan to pagkakitaran to bituon. Sikan no bituon, kanigtuon kandan taman to lungod to baoy, no duon kasikan no bato. Pagkumaran diyo, nisyo doon si kandan to baoy. To nikitaran kabato dumaki Maria no inerin, nigluod si kandan odyo og simbon dan kabato. Pagkapo nga, pigpuasan dan kakaglakan dan, no nigpurutan kabulawan way kamalagboy no momut, no kaunawa to insinsu, way mira no insabok dan diyo to lungod to bato. No to diyo pad ka mamimituon no mga oto to Bethlehem, pinabadya to takoy nop, di nangonan si kandan to magbuot, no kono si kandan og libong diyo ki Herodes. Tungod to sa ini, to paglibong dan to ugpaan dan, wara si kandan nigbadyo to daan, no nigbadyaan dan, to paghondiyo dan to Bethlehem. To na ni panawon ka mga mamimituon no mga oto, to no irogo si Usi, natakoy nop din ka diwata no kagi to diwata to. Ono kausi, dumano ka bato way kainay rin, way salsali ako diyo to ugpaan to Ehipto. Ugpo ko diyo taman to og nangunan ko si kanyo to og awo ko diyo, so og pamanghoon Herodes ka bato so og kainyatan din og paymatadyan si kandin. No, nigonaw si Usi, way nigdumarin on kabato, way kainay rin no nanipanaw on si kandan, to sika no karusiluman pon diyo to Ehipto. Nigugpo si kandan diyo to Ehipto, taman to namatay si Herodes. Nay mo siya ini, o siya katuman on kainangon to magbuot, pinabadya to tagnangon dindongan no nigkakito. Nigumaw ko ka anak ko, no nigpaawo ko si kandin ligkat to Ehipto. No, pagkataga ni Herodes, no nagaway dyan si kandin to mga oto no mamimituon, nabaw lagboy si kandin. Tungod to sa ini, nisuko si kandin, no gimata dyan katibo no mga lukos no bato, taman to darwa no tuidan, diyo to lunsud to Bethlehem, way mga lunsud no marani. Pigi mo ni Herodes sa ini, o dyan og pakatod no og ko'y mata dyan si Jesus. So darwoon no tuid liga to pagkakita to mga oto no mamimituon to si kabituon. Pinabadya to sa ini, natuman kainangon do nga ni Jeremias no tagnangon to kaki to magbuot no kaki ni Jeremias to. Doon og karin og tanaw no mamatao diya to lunsod to Rama. Og karin og tanaw ka og sisinoko, way og pandawit, susirakil masakit lagboy sa gaynawarin, to mga anak din. Ungod si kandin og sinoko, way kono og kaimimuan kagaynawarin. Sunam matay ka mga anak din. Anay man to namatay on si Herodes, pigpatakoy na pando to magbuot si Usi diyo to Ehipto, way ligkagi to diwata, pinabadyo to takoy nop ni Usi to. Ono kausi, dumano ka bato way kainay rin.
Uli ka on diyo to ugpaan to Israel, so namatay on kamong og suhon og himatay porom to bato. Nigo na on si Usi, no pidumarin on kabato, woy kainoy. No niguli on si kandan diyo to ugpaan to Israel. Di pagkatanga ni Husi to kalabaw no igbujag to Hudia, iyan si Arkilaus, kanakasayip to amay rin no si Herodes, na nahalok si Kandin. Tungod to dangob pad na inpatakay na kiusi to magbuot, nigudlingan si Kandin. O muna nigparaka si Kandan diyo to probinsya to Galilea. Nigon diyo si Kandan to lunsud to Nazaret. O muna no nigugpo si Kandan diyo to Nazaret, suodyo o katumanon, kainangon dongan to magbuot, pinabadyo to mga tagnangon din, no kagirin. Og hingaranan si Jesus no matig Nazaret,